Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Pada hari Kamis pagi jam setengah 9 saya ada di exit tol Plumbon. Nah, di situ itu ya, pangkalan bis-bis Cirebonan di daerah Plumbon. Ini ada Sinar Jaya nih, tujuan Jakarta, Lebak Bulus, Ciledug. Ada pangkalan Prima Jasa juga di sini. Jam 8.45 ada bus Putra Luragung Sakti dengan julukan Caraka Provos tujuan Lebak Bulus. Prima Jasa. Alparuk ya? Manggo. Wingi manggo travel ya, Alparuk ya? Kira-kira bis apa nih? Rimar, apakah Alfaruk? Oh, ini Rimar. Gunakan armada cadangan tujuan Bogor. Wede rapat. Naik. Depannya ada Prima Jasa. Prima tujuan Bogor Baranang Siang. Di belakang tuh ada travel Alparuk. Alparuk masih pakai mobil cadangan, pakai elep. Alparuk. Oh, ini drivernya masih bukan Mr. Gaplek. Oh, itu Mas Al. Kali terus, Mas. Bisnya kapan, Mas? Jalan, Mas? Seminggu lagi, ah. Seminggu lagi. Jos lah. Mister Gapleknya libur nih. Oh, lagi ke Jogja. Wih, liburan nih. Mantap. Mas Otong Temer Cirebon. Hati-hati, Bang. Sukses Bos Alparuk, semoga cepat pulih bisnya, amin. Oke, sampai sini dulu ya teman-teman, nggak lama nih, mau istirahat habis kerja malam. Oke, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.